Damini debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Di hamu amanginang tajakon ma hatani debata di bagasan partikian minggu sadarion di lasni rohata di pesta paduahon ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus imana tarenet sian Heber bidusada ayat sada rodi ayat opat manang Ibrani sada ayat sada rodi ayat opat songonon madidok isi jot-jot jalaragam najolo pabahenan ni debata mamakulingi akka amai marhite akka panudirangi alai diaka ari na parpudion dipakulingi dohita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani silam ni hasangapon na dohot suman ni hadirion na do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogooni jaladung dipatupa ibana hayason sian akadosa hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijangi songon surung ni goarna natineanay na mangatasi aka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon nasida ima sahatna dehamu amang dohot tamuinang boydo tapakilalahon di bagasan pardalanan ning 8 taon boha hadirion ni debata makaholongi manugu-nugu dohot manoppa hadiriota asa totong tertuju dirita dinalaho mangida suak songoni dinalaho mangulahon akan adenggani di tonga-tonga ni perdalanan ning uluta moloboy do hitamang do hotaminang makilalahoni raboy do disadatiki gabe makohom hita dinalaho mangarimang-rimangi dinade baboy makkamulatehoni tu debata dinade baboy makkalungutoni tu debata jalalaos gabe manogi ko dirina tuhamu baon ni roha dihita aka ama dohot ina di bagasan partikianon na boy pungudison boy do tarisihi boha hadiriota songon ama boha hadiriota songon ina dinalaho patanakon rumang ni holong na bagasi namian di bagasak kita maradopon gelekta rase tuju do hitamang dohot tamuinang molotadok songon natoras sita boha hita makkaholongi gelekta dohonot tama di bagasa partikianon sudedu hita maparukil honi
maparukilhon holong namian di bagasan hadiriota songon ama songon ina bohama asa tarjalo bohama asa rade makkanguluhon bohama asa gabirade mangulahon cinta kasih holong niroha panarihonon na bagas siad dirita maradopon akayanak kotai alainak pesongoni amang dohot tamu inang taadopi songon natoras dinalaho makkaholongi gelektai dang otik diobas partikianon nahumasusa marsak bahkan madele akanatoras inorohon di pangalaho dohot pabahenan nasotaluk jaloonna sianise sianakka yanakonna jaladang otik siak kita songon natoras marukil dinalaho patanakkon holong namar sigorgor namian di bagasan hadiriota maradopon gelekta marhite na totong manaon alainak pesongoni keadaan na manotong do holong nirohai taulahon jaradakya hita sumurut dinalaho mangulahoni bahkan songon natoras sita rade kita sumeahod diri hatcitpe manang tarseat pakilalaata dia kaalus manang balos ni dadenggan nabinahen niya kayanak kotai maradopon ita dia manami dohot inanami na hinaholongan nagabi apul-apul maut kita songon akanatoras na berjuang dinalaho mendampingi akayanak konna sahat rodi tunasalpu siak kasianganon asa mangulahoni di bagasan pos niroha maradopon tuhata jalai korra jumata do amang dohot tamu inang taulahoni jalai do tugasta molotarajumi noni songos sada tanggung jawab di hita molotarajumi noni songon sada kewajiban naikon ulahonota songon halak na porsea songon natoras sita maradopon gelekta kita akan menikmati itu semua lapatanna hape namasa di rumang di perdalanan di ngulu nasi songoni di bagasan pakirimon namar si gorgor anggiat marhamu bau gelektai gabe ulahonot tabe di bagasan las niroha manang gabe tanikmati halai molotarajumi do yamang do hotamu inang dang ulaotta dang kewajibatta dang tanggung jawabta songon natoras maradopon akagelekta maka kita akan lepas tangan manang gabe marsobu-sobu hita manang gabe boi doi gabe haroroan ni ilu padelean arsak nasomar na malum di nama dalani ngoluok kita di Portillo di hamuak kanatoras di bagasa partikianon nama buan ianak komuna tardidi namar haroroan sian hata baptizo dui baptizo namar lapatan dicelupkan digusopon puasa digusopon ala tahapor siai do amang do hotamu inang namar dosa do danaki je unang tadok molonunga tubuh sadayanakon yas songon hapas bukan. Jadi kita mempercayai adanya dosa warisan yang dibawa ditean sian natorasna asataluk akayanak kotai gabe pangisi ni pardi surgo harus dibaptizo
harus dicelupkan. Isarani pahean narotak adong sada inganan dibayad disi ringso aek dipamasuk tu bagas dungi dihiddat ima nanidokna bab 7 manang pencelupan. Ima hatorangan sederhana alai bohado kita mengaplikasikan ini songonak kanatoras dihamu kamanginang nama buah geleng na terdiri di bagasan partikianon tergantung dihamu doa kaya anak komuno. Jadi pemazmur itu mengatakan anak-anak itu sama seperti anak panah yang bisa diarahkan, dilemparkan ke arah tertentu. Tergantung di hamudo ama dohot ina di tonga-tonga di bagas, dung di pasahat de batada dan akotu hamu, naik tu dia wanumuna. Naing biar maradopo de bata manang nadang, naing uduk nasida tu hamu manang nadang, naing gabe hari arana bolon akayana kon munaon di bagasa partikianon, di bagasa partikian naneng ro, asa gabe adong pangucar diamu di hari hatua muna tergantung tu hamu. Molo masa pe di luar ni boha pangalaho ni ianak komunai alenunga di baik kamu akan dauli nadenggan sejak dini urusan di debatana mai. Di molo dong aturan di huria sekian puluh hari dak danak asa terdidi ninna takkolan tuna perlui taringot tu molo dong namasa di ibana ay boto hamudo molo seorang dak dana dang terdiri dope alai ollak ni umurna de pasaha de batatu ibana dang boy dat toyuriyai dak kolat tu si tujuanna alai molo di pasaha de batada danak tu hamuna dungi sahatok patopna dibuat tu bagas joro dinalaho majalo padidion nabadia namar lapatan doi di hamu kamang dohot tamuinang dak tuk hadiri omuna songon ama songon ina hamuna majagaya anak komunai boha pe holong ni rohamu sedia bagas pe holong ni rohamu seberapa berkorban pun saudara terhadap anak-anak saudara itu untuk mendidik anak-anak ini secara maksimal, tapi kita harus percaya kita harus didampingi oleh apa? Roh Allah, supaya kita menjadi ayah dan ibu yang lebih bijaksana untuk mengarahkan, mendidik, mendampingi anak-anak kita ini supaya sesuai dengan apa? Sesuai dengan kehendak Tuhan. Napa dua honamang dohot tamu inang dang tuk hadiri otta majagai gelektai sian hosana. Uing onna jolo di siat tarau tiki kuliah. Adong dak dana mate di bagasan ebber. Mangalop pa doy natay. Marmeam-meam dak dana kini kamar mandi. Apa adong di si inganan nebel ka. Masuk dak dana kitu sih. Martugarang. Dang di boto inong nay nunga mode. Ado pe masa napa dua halihon adong abbar na met-met. Songon inganan ni ikan berupa hiasan. Dijolo ni bagas nai. Martugarang tu si dak danaki. Sopamotoan ni natay ngajugal. Ngajugal. Dak danaki disi. Si anakka rumang ni namasa nasi songoni, nggak bisa kita menjagai anak kita dengan sempurna. Jalabo hapi amang dohot tamu inang dihinagodang niya ka metode pendidikan na boy tapakke di zamanon. Jala sadia godak pi amang dohot tamu inang sinadongata na boy tagokkon dinalaho mendampingi gelektai. Nggak bisa. Kita sebagai orang tua harus membawa dia mengenal Tuhannya. Ido de balapatan di baptisani.
Jala hita pe amang do tamu inang ikon pajonok diri tuise tuak kaya nakotai. Jala memang nunga secara otomatisi molo sudah kita natoras komit dinalaho pajonok diri ni kaya nakota maradop por debata, maka secara otomatis kita juga akan dekat kepada siapa? Kepada anak-anak kita. Ayah hado mabesega jota kaya nakot. Nama kilala do danaki dausia kita. Nama kilala do danaki dang bagian di diri kita. Itu intinya. Molo makilala do danaki bagian di diri kita. Dak sampai hati dak danaki mabain nasopatut. Na melukai hati kita. Na melukai perasaan kita. Tetapi ketika anak-anak itu bisa kita latih bahwa kita ini adalah sebagai ayah dan ibu, menjadi bagian daripada dirinya, maka anak-anak itu akan menangis sendiri ketika dia melukai hati dan perasaan kita. Songoni anak kita, molo makilala do kita gelektai bagian di dirita. Marhitina susadar kita mang do tamuinang sifata salpu dinalaho patupahon cara pendidikan yang tidak benar terhadap anak kita. Kita juga bisa menangis. Jalasiani do mang do tamuinang saharodi tuna matuabe keluargaon. Gabe boy marsiampuna. Gabe boy marsi saya dosa, gabe boy marsi jakonan, gabe boy marsi jaloa. Tugas tamai songon natoras. Ini. Enak kineng informasi na hubigi adong di son sada keluarga na 5 saheli terdiri. Gak apa-apalah. Tauduti mangulutai. Mungkin alanya ka faktor na asin. Di hamuamang dohot tamuinang ingot tamu mak namar huriaon dang ikos say na mga sakok kebek. Datanglah. Ayang gomar hita na terbuka do hita. Tupad dita, tupar halado. Molo sejalo be hamu dak par halado i. Dak pad dita. Jadi huriana dengan huriana inklusif dan gabe huriana eksklusif tanpa menghilangkan aturan, tanpa menghilangkan ketentuan. Jadi mudah-mudahan ini menjadi pintu yang membuka hati buat kita semua. Terlalu lebih keluarga sinakiningan ini mulai hati aman. Moloradehamu songon natoras di bagas seperti kianon dinalaho mabuan anak komunai nak pesa halilima tardidi jalaunang gabe membebani kuliah tusi molo 5 ikol 5 hamulate onna ikol 5 halima jalak padita ninna dak pola so jalak kamu beta dak pola masalah ya tu hatai masalah kamu marhite na pajuppa kamu di bagas seperti kianon di keluarga. Alani amang do tamu inang songon natoras sita godang do paru kilota dinalaho membentuk manopa akay anak kotai. Mole sonno yang akan tua-tuaon akan mamot terjabulanna akan marumur 20 tahun. Mereka sudah punya pengalaman untuk itu. Bagaimana mendidik anak-anak itu. Bohado maparukil ho bohado mangarangkuton bohado mangaleho diri. Jala bohado metode nang aka strategi. Pitu geleng, pitu do, pangalahona. Jala molo pitu geleng, unak tarajumi sudeo gabe, bibi unggul. Daun, adong do aha, unang majo do lapung, adong do on, naikot tading dapoton. Muse, jala sipata perlu doi. Molo sudah berhasil geleng munai sudah di Amerika, mate hoi semana nopo. Jetang yak taipe perlu do. Tapatikos leo ma Tuhan na dumenggan to kaya nakokon na boy maparmudu-muduau doho mabainau sonang unang gabe hutihai ko unang gabe hutihai gelekki dung matua au molo gabe berhasil sudah gelekki gabe halak sisukunon ya ka negara na asing babamay wala telepon na mahaduan ngamate pusianunna telepon kamu mapadita silaban saya kuburinna. Jadi macam godang do sebenarnya nata parukil. Ahado nalau sido honok kuamang taringot tu turpuk jamitai jot jalaragam na jolo pabahenan di debata
mamakulingi akka amai marhite akka panurirangi alai di akka arina parpudion dipakulingi do kita marhite sian anaki ibana di pabakit gabesitean parluhutani jala marhite hite ibana do ditoppa akka hasiangani songon holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina maradopon gelengna na totong mangulahoni jala totong rade manaon jala totong rade berkreativitas tanpa mau mundur songoni made batamak kaolong kita. Jadi ternyata Allah itu cukup kreatif mengasihi kita. Mulai sian dari jauh mana si Abraham, mulai adong bangsa na pinili ni Tuhani 3 hali na sida bolong, 2 hali na sida bolong tu Mesir, bolong na sida tu Babel. Dugiri jauh mana na posona ima si Musa anggiat marhite on dirazumi rohani de bata lamu bahadirion di bangsa on marhite na di pasahat di mana patik di dolok Sinai. Ay panagaman ni dewata doi tu bangso na pinilit nai anggiat lam denggan apay lam martabura dodosay yujung namang dohot tamuinang kesimpulan terakhir nama aha Kristus iban nedok diturpukon jot jalaragam na jolo pabahena ni dewata mamakulingi amai marhite hite akapanudirangi. Jadi artinya Allah itu adalah Allah yang sungguh-sungguh mengasihi kita dan selalu berkreativitas bagaimana supaya dia bisa mewujudkan cinta kasih yang ada pada dirinya. Dan dia mau cinta kasih yang ditawarkan itu boy dijalo sudah jolma labatanna kontekstual. Bohado asa dijalo gelek kopo dakon kasongonido hita maradopo gelek tai sipatata sugu rohanai sipatata leos si panganon. Nak sebenarnya mendongkol di bagasan rohatta. Nak sebenarnya juddo roha di bagasan. Ale taulahon doi songon natoras sita maradopon gelektai lau makadani. Taulahon doi maradopon gelektai asa unang tergoda tuna asik. Taulahon doi maradopon geleknai asa hot imana di komitmenna, asa hot ibana di motivasina, asa hot imana di hacik-kacingna, asa hot ibana tertuju tu cita-cita. Nah dong di dirina. Songon na magjaga tolor do hita na marianak kono. Halay songonido de bata magjaga hita. Ngaluja de bata. Jekko tarazumi do puncak ni halujau ni de bata nama Natal. Jadi Natal itu adalah puncak dari kelelahan Allah. Bagaimana menjadikan kita supaya menjadi manusia seutuhnya. Dan itu yang kita syukuri. Ini. Jizamita na tuari mulu mardalan si Yusuf doho si Maria ibu Tuhan mudo 3 kilometer si Nazaret tu Bethlehem 140 kilometer. Ulu doha mu majupangi Kristusi 3 keluarga noengon na nektar di Dio 5 140 kilometer. Molo di dalani noni dirata-ratakan berjalan selama 7 hari. Si Nazaret tu Bethlehem berjalan martaunudan opun dohot lasnyari. Jadi saya harus katakan kembali Natal itu adalah menjadi puncak kelelahan. Bodo tabayak kosong sadana toras sadde hinorhon ni adong geleng naon na terlibat tu narkoba. Adong geleng naon na di penjara noeng. Nakpe suasana Natalon. Banyak anak jemaat kita sekarang berada di penjara. Naik ko mangadopi pengadilan di hari marsugot. Hinorhon di pangalahon ni geleng na. Bohado mana memaknai Natalon nasi songoni. Sialani amang dohot tamuinang Allah itu adalah Allah yang senantiasa konsisten mengasihi kita. Dan dia adalah Allah yang senantiasa berkreativitas, tidak pernah berhenti berkarya, memikirkan tentang diri kita, bagaimana kita supaya baik, supaya berubah, supaya mengerti dan mampu menerjemahkan apa cinta kasih yang telah dituangkan Allah itu terhadap diri kita. Songoni mahamuak kamangina. Iko marpada do kamu di padidionon. Naso marnalo jahamu. Mendidik geleng munon. Apalagi di godaan di zaman na sangat luar biasa di baga seperti kiasin wain.
Harus komit. Kalau tidak komit, ingat mak, anak mi nggak menjadi berkat bagi dirimu. Anakmu itu bisa menjadi musuh bagi dirimu. Alai molo kreatif dohamu mendidik anak komunai, maka anak-anak itu akan menjadi berkat. Napa dua honamang dohot tamuinang molo tadok taulahon holong di bagasan hadiriota taparukil hon maholongi. Dungi manaon jala manotong lapatan na manotong munak sumurut ido deba artini natalon moloradedo ho mangulahon holong maradop podongammu parukil hon holong nadenggan na binemmi dungi manaon dungi manotong munak sumurut dungi totong miat di bagasan holong. Jangan ada dendam, jangan ada kebencian. Kalau memang kau mau saudaramu yang lain itu menjadi baik, dungi musirade sumiyahod diri hacit doi hacit diise ya kahalak na somak kilala ulaon na songon halak na persea alai molo makilala doho songon halak na persea ulaon mui jala bagian ni pajawon ni debatado idi ho marhite nang dijakoko Yesus nang tubui di ho nikmatammu doi sekalipun kau harus meneteskan air mata. Jadi berbuat baik itu nggak gampang. Anggo sohyado bemana tu matangis lapas sauton nadeng gas sau marado perdonganna. Gak usah dia ngomong. Alai molonungah ya di parukil hoko boha panaonon butuh dirim lama pendareng gak marado perdonganmu baru kau jempol. Anggo hola di rokokodo songonom mahonimmu ada dang radeho marukil makau itu hanya sebatas begitu saja. Dapat pudi amang dohot tamuinang molo taula na dengga maradok podongatta kasih buktinya. Iban nedok tajaha di turpugi amang ibana do di pabakit gabesitean parluhutani jala marhite hite ibana do di toppa akka hasiangani. Tuhan kasih bukti. Ibana do di pabakit gabesitean parluhutani jala marhite hite ibana do di topa akka hasiangani. Lapatanna di dalam Yesus Kristus itu segalanya diperbaharui dan Yesus Kristus itu yang telah lahir di Bethlehem menjadi bukti cinta kasih yang nyata. Dah kolak kata nasihat debata maradopon diri ni hajol mauni. Iban dok musi diturpuk nasing silam ni hasangapon dohok suman ni hadirion ni debatado ibana. Jala diusung do parluhutani marhite hite hatana namar hagogoon garis bawahi namar hagogoon. Jala dung di patupa ibana hayason sianak kadosa hudul do ibana tu siamun hatongamon dari gijangi. Ya, jadi bukti yang dibuat oleh Yesus itu mengasihi kita nyata. Jala bukti na pinasaha ni Tuhani dang halinu bukan bayangan tapi dirinya secara langsung. Dia yang menjadi sumber cahaya. Jala cahaya na pinasaha ni Tuhani dang cahaya na melelep na magkidup-kidupan. Ino. Ala cahaya na terus terang benderang. Dan cahaya itu adalah dirinya sendiri. Jala ido amang dohot tamuinang hagugooni. Jala ido bukti ni pangulahononna dinalao patupahon hayasoni. Jadi dia adalah pribadi yang tidak berpangku tangan. Ketika dia mengatakan mengasihi saudaranya yang lain, ketika dia menyatakan mengasihi anak-anaknya, jadilah ayah dan ibu yang berkorban. Katakan dan nyatakan dan tunjukkan bukti bagi dirimu sebagai orang tua bagaimana engkau mengasihi anak-anakmu itu dengan baik. Ini. Di gudang dono yang ngamang dohot taminak satabi kita natoras mulut kita berkata iya tapi hati kita berkata tidak. Munak komarjujinna habe mana beguni juji. Munak komari sabinna habe mana songon kereta api. Munak kamu berbadai senda tu kelengna habe amatai doh inatai dah kiamar dame terus do marsiat Tuhan dah kiamar siat Tuhan
Ikudok na tori sada di jamitakku. Molo masa pe nama satu tonga-tonga ne keluargamu. Jalaka nama sai dang niat tusammu. Alai molo marsiat tusan dohamu di tonga-tonga ne keluarga. Naso niat tusammu naipe gabe atusam. Biar terjadi segala sesuatu yang tidak kita mengerti dalam hidup ini. Tetapi ketika kita saling mengerti, suami dan istri, maka yang tidak kita mengerti menjadi mengerti. Itu yang terjadi kepada keluarga Yusuf sama Maria. Nama sana ni neon di batatu nasida, daktar ratusan nai. Masa hamil di luar nikah? Masa anak darah hamil? Masa keluarga yang belum satu kamar atau satu tempat tidur maaf hamil? Dan nyatu sinoni, jaladak siatu sani. Ngerti nggak itu? Nggak bisa dimengerti. Tapi karena suami dan istri saling mengerti, maka yang tidak dimengerti itu menjadi mengerti. Kenapa mengerti? Karena mereka mau mendengar roh Allah yang berkata kepada mereka. Natangido si Yusuf markite na modo mimana mardipi di pabua ise. Di pabua todi, dapat dua honaha, uduk setia patuh. Alana uduk do ise. Ala uduk si Yusuf. Jalagi na uduk ni si Yusuf dang pai mahalongangan. Biasanya uduk kita dong terjadi do halongangan. Kan itu setelah kita tercengang, banyak sekarang orang Kristen seperti itu. Saya percaya dulu ketika ada mujizat. Buat apa mujizat? Makanya setiap orang yang disembuhkan Yesus melalui mujizatnya, dia mengatakan, "Unak pabuahamu manang tuisida." Alaniaha, aladang lomorohani debata. Mujizat yang menjadi dasar bagi kita untuk percaya terhadap dirinya. Yusuf belum terjadi mujizat, dia mau tunduk, dia mau patuh, dia mau setia. Itulah yang merubah hidupnya. Jaladung di mana nguluna si songoni setia tanpa mujizat, maka mujizat itu terjadi. Hebat, luar biasa. Jadi imajamita nauli silua tuhita manginang di pesta paduahon di Natalon anggiat mapakorhon. Tarlumubi di hamuaka laik kudisoni botokku keluarga-keluarga produktif yang pada hari ini membawa anak-anaknya menerima baptisan kudus. Mudah-mudahan ini menjadi motivasi dan sekaligus doa dari gereja kita membawa kalian menjadi keluarga yang harmonis, berjuang, setia kepada Tuhan, kreatif dan lakukan yang terbaik pendidikan yang diperlukan oleh siapa? Anak-anakmu. Supaya anak-anakmu itu menjadi sahabatmu, menjadi tempat dan titik tumpuan daripada hidupmu kelak di hari tuamu, supaya dia menjadi berkat bagi dirimu. Tidak ada yang mustahil. Jangan kau katakan semua itu bisa dilakukan sesuai dengan keadaan ekonomi. Tidak. Down. Dan ukuran ekonomi mabain sukses kita mendidik geleng. Bahkan hapukusotai bisa menjadi alat bagi kita untuk bisa membawa dia menangisi keadaannya sehingga dia tahu diri. Kunci keberhasilan di geleng boto hamudo tahu siapa dirinya. Bohape keadaan tidak dana angko soliboto dirina, bohape morana, bohape pogosna. Kalau dia tidak tahu diri, sampai kemanapun anak-anakmu itu tidak akan menemukan jati dirinya. Amin.